صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم عن جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Yang ketiga, darah istihadah. Ini masalah darah yang keluar bagi perempuan ya lah. Yang pertama semalam darah haid, kemudian darah nifas. Jadi haid atau nifas apabila mabinian keluar darahnya tadi waktu nang dikehendaki tadi atau apa paharatan keluar, maka babinian tadi kada wajib sembahyang puasa. Nah kalau darah istihadah itu lain pula. Darah istihadah ini darah yang keluar kurang dari masa sekurang-kurang haid atau lebih daripada masa sebanyak-banyak haid. Sekurang-kurang haid berapa? Sehari semalam. Nah itu sekurang-kurang haid. Sebanyak-banyak haid berapa? 15 hari. Nyamun lakian salah menjawab biasa aja, lain gawian inya. Ya kalau nah jangan lalu di nang kita perhatikan apa ujar sidin nang ngaran darah istihadah. Darah penyakit yaitu darah yang keluar kurang daripada masa sekurang-kurang haid. Kurang daripada masa sekurang-kurang haid. Sekurang-kurang haid berapa tadi? Sehari semalam, nenek setengah hari aja umpamanya keluarnya. Mbah toh kada ada lagi keluar. Umpamanya keluar setengah hari, mulai setengah hari umpamanya, atau kada setengah hari, pang sehari keluar. Ini kan sekurang-kurangnya itu 24 jam. Jadi keluar darah mulai besokan sampai maghrib. Jadi subuh kada sembahyang umpamanya kan. Pas keluar waktu itu masa keluarnya sebelum subuh masuk. Kemudian johor kada sembahyang. Asar kada sembahyang. Maghrib kada sembahyang. Sekalinya umbah maghrib itu
ampih darahnya santai dulu kan sembahyang dulu sampai isuk aja kena aja kalau keluar kena saatnya kena keluar lagi pada sin keluaran lagi nah berarti nyatalah itu darahnya tadi darah istihadah ngarannya. Kenapa? Sebab darah yang keluar ia sudah kurang daripada masa sekurang-kurang haid tadi. Atau bisa juga darah istihadah itu pengertiannya yang kedua, atau lebih ia daripada masa sebanyak-banyaknya. Jadi nampak pengertian yang kedua tadi? Napa him? Pengertian yang kedua apa tadi? Hanya kayak itu mau kada nyimak man hehehe baru kawan napa soke nyo kalau berdua kompak nih napa tadi catatan yang kedua napa pertama kan tadi kita kawan mengerti darah istihadah itu sekurang-kurang daripada sekurang-kurang masa haid. Tapi nah kedua pulang kalau kita menyatakan darah itu darah istihadah napa tadi? Napa? Itu catatannya ada aja napa? Atau lebih daripada masa sebanyak-banyaknya. Nah, itu bisa juga dihukumkan istihadah. Jadi ada berapa perkara bahwasanya darah itu darah istihadah. Berapa perkara him? Kan kadang nyimak laginya. Berapa? 3 aja. Mantap kan 2 aja. Jadi jarak akhir diskon sebuting 3 2 ya kalau yang pertama kurang daripada sekurang-kurang haid, yang kedua lebih daripada sebanyak-banyak haid. Sebanyak-banyak haid berapa hari? 15. Sekalinya keluar darahnya itu lebih daripada 15 hari. Jadi hari ke-16 nah itu istihadah sudah. Jadinya mana aja mengetahui ini darah penyakit nenek kada. Jadi kita pahami dulu napa nangaran haid sekurang-kurang haid berapa hari, paling banyak haid berapa hari, keluar daripada batas itu lain daripada haidnya mana aja. Biasanya orang nak kada paham itu inya kada tahu nangaran haid itu kayak kada tahu. Walaupun babinian orangnya babinian kada tahu inya. Matinya mbah luka tanpa mbah berdarah tanpa luka haid baginya. Sebulanan kada sin puasaan. Kenapa aja nang laki kada puasa? Aku haid. Wih. Sekalinya diselidiki dasar koler puasa aja dasar indah puasa lah itu aja rumusnya tadi. Apabila kita hendak mengetahui ini haid ini istihadah harus tahu kita tahunya itu apa nang diketahui itu berapa sekurang-kurang haid, berapa paling banyak haid gitu. Kalau kebiasaan haid itu kan itu kada termasuk itu di dalam mengetahui istihadah. Ini sekurang-kurangnya, tapi karena bisa jopang kebanyakan haid tenang seminggu tadi itu kawa juga kita ulah menjadi patokan apabila kena istihadah senantiasa istihadah kena mengambil adat kena itu bisa. Paham aja kalau nomor 3 tadi sudah arti istihadah tawa paham aja kalau jadi kurang yaitu darah yang keluar kurang daripada masa sekurang-kurang haid sehari semalam kurang, atau tadi lebih daripada masa sebanyak-banyak haid. Nah itu nyamannya juga. Atau bisa jole itu kan haid, atau yang lebih daripada masa sebanyak-banyak nipas. Nah kalau nipas nenek kadang-kadang kita menghitung darah istihadah itu ialah darah yang keluar ia kurang daripada masa sekurang-kurang
nipas jar, sebab nipas nenek sakurang-kurangnya toh kada ada nipas itu bisa aja ini sekejap mata aja masuk keluar umpamanya lawan darah sampai lawan darah lalu sampai ke sungai mana iwak sekejap aja maksud sekejap itu bisa nang sehari bisa nang umpamanya 2 hari maksud sekejap tak. Nah lalu yang diambil patokan masalah nipas itu ujar sidin bisa di dalam nipas itu ada istihadah ialah darah yang lebih daripada masa sebanyak-banyak nipas berapa semalam sebanyak-banyak nipas. Nah, apabila keluar daripada itu darah istihadah berapa semalam? 60 hari. Nah kira-kira sawakin nenek pabinian kau aja sudah kau aja karena belum boleh burik ke rumah ulun mae sudah tahu masalah haid dan nipas paham aja biar nah mbak 60 hari jadi apabila keluar darah tadi umpamanya 65 hari atau 70 hari jadi apabila 65 hari berarti berapa hari darah istihadahnya darahnya 65 hari berarti darah istihadahnya berapa 5 hari atau 70 hari umpamanya. Nah itu habis sudah itu rumusnya lah diingatkan mana itu sebab itu kalau kita mengetahui istihadah apakah itu nipas atau apakah itu masih di dalam haid ini perlu pembinian tahu. Tanbihun penjagaan nah jaga dijaga hime jangan gurimit berdiri kawan dihiga nya sebuting aja kita tak apabila mau menyimak mau paham terkadang kita nih indah menyimak metode indah kenapa indah paham sama tak hendak dipintakan banyuli kuitan oh cepat jar kinum artinya banyune kena pintar ikan jar oleh indah pintar jar kalau kena mau nginum umpamanya telah indah hanya model nama nyimak beto hokon nang tak lain nang diperhatikan napa-napa kak padahal utak sama aja mungkin dibari bigiannya maka itu juga jadi nang nenek perhatian nang nenek kata itu aja lagi apabila inya mau memperhatikan paham apabila inya melihat kitab kawan aja punya kan dari hatinya nah itu iya amta sudah tanbihun apa tadi artinya penjagaan bermula darah yang berputus-putus masa keluarnya di dalam masa nipas bermula darah yang berputus-putus. Nah perhatian babinian bermula darah nang bapagat-pagat ya kita yang keluarnya nya darah tadi bapagat-pagat di dalam masa nipas tak kebanyakannya berapa tadi yaitu 60 hari kemudian daripada beranak artinya beranak dulu pas beranak mulai keluar anak daripada rahim itu nah di situ hitung nipas apabila keluar darah sebabnya bisa aja apabila anyar anak beranak itu nah keluar darah itu lain nipas itu kawan dihukumakan haid karena ulama memanuakan pula masalahnya neta sebab arti nipas itu asal kata daripada nafsun itu artinya apa diri artinya diri si kananak tadi jadi umbah rahim tak kuang daripada diri kananak tadi lalu timbullah keluar darah ngarannya darah tadi nipas ngarannya. Jadi di sini apabila darah tadi berputus-putus masa keluarnya di dalam masa nipas yaitu 60 hari kemudian daripada beranak mela jikalau tiada sampai masa putus antara dua darah itu 15 hari maka yaitu nipas sekaliannya. Nah ini paham ya kalau sudah
nih babinian umpamanya lah keluar darah mbah beranak 10 hari umpamanya, sekali 10 hari itu ada keluar lagi sampai masa kada keluar tadi 15 hari. Berarti apabila 10 hari 10 hari itu ditambah 15 berapa? 25 hari ya kalau 25 hari kada keluar lagi, lalu hari ke-26 keluar. Berarti hari ke-26 nak keluar itu lain daripada nipas. Itu sudah kawa dihukumakan orang tadi haid sudah. Maka nakaya apa kena orang haid kita orang hukumnya orang haid. Jadi kita apabila bebinian nenek jangan inggah memandang ke situnya, inggah ke 60 hari. Jadi kan bisa sembahyangan ini 60 hari itu. Saban kalian kayak itu inggah memandang ke situ. Bisa aja darah terkena 40 hari hampir sudah wajib sembahyang. Ini kata inggah 60 hari bisa 10 hari ya. Pahamlah. Jadi apabila darah tadi berputus-putus 10 hari dulu keluar. Mulai enam beranak, behitungnya almanak, nah laki pang mula almanaknya biasanya. Sekalinya 10 hari, sekalinya abahnya jar kada keluar lagi darah. Nah abahnya nenek kan orangnya tahu aja masalah, jar abahnya biarkan aja dulu. Kada sembarang nang tutui-tutui ya kalau biarkan aja dulu jar abahnya. Biarkannya ya kalau kembali dibiarkannya. Ini kan mengira kalau kita darah itu keluar pulang sebelum 15 hari. Jadi apabila 15 hari kan ditambah 10 hari kan 25 hari. Ya kalau pas 25 hari 26 hari umpamanya 27 hari pas 28 hari begini itu jauh banget ke 2 hari karena ke 28 keluar pulang darah. Berarti babinian tadi itu sudah masuk kepada haid. Jadi berapa hari situ sumpah yang babinian tadi nang wajib diqodok. Nah ini pula 10 hari berarti nang wajib diqodoknya itu berapa hari? 15 hari babinian nang nipas tadi wajib mengqodok sembahyang. Kenapa? Sebab nang suci tadi mau 10 hari nang kada keluar darah berarti itu suci sudah habis sudah nipas babinian tadi wajib ini sembahyang. Diqodok maksudnya tamun baharatan haid itu kada wajib diqodok. Haram. Puasa benar aja ya kalau wajib diqodok. Jadi berapa tadi? Nah harus darahnya tadi mbak putus darah berapa hari tadi? Hah? 15 hari. Ya, apabila ke ini bang umpamanya babinian ya umpamanya keluar nipas umpamanya 50 hari 50 hari nih. Berarti berapa hari lagi? Hah? Berapa hari lagi? 10 aja kalau umpamanya itulah. Jadi umpahnya nipas 50 hari hampir darah keluar. Nya dua nih jawab. Ya kalau apa-apa nih kalau nampak masih nih nipas. Sekalinya hari nang ke-10 kada keluar juga. Berarti kan sudah 60 hari. Hari nang ke-11 kada keluar juga. Berarti kan modelnya inya tadi nipas itu harinya itu berapa? 50 hari aja. Jadi 10 hari di wajib diqodonya ya kalau kayak itu. Kenapa? Jadi ini kada melaksanakan tadi. Ini kan menghadang 15 hari kalau apabila nang orang haid kan 15 hari. Kawa kita menganggap dan 15 hari itu sudah ampih nipas. Apabila kada keluar lagi darah. Biar umpamanya 3 hari ya keluar darah. Nipas deh. Batu hari nang keempat kada keluar lagi. Terus kada keluar sekalinya kada keluar tadi hitungannya 15 hari. Sudah nih, berarti nang 15 hari nak ada keluar itu sudah suci sudah. Lalu umpah itu ada keluar maka itu darah tadi darah haid ampih sudah nipas. Walaupun hitungannya itu masih di dalam 60.
Mbak orang tadi kan masih di dalam hitungan 60 olah nang 10 hari tadi. Sampai keluar darah selama 15 hari. Berarti 10 hari tambah 15 25 ini hanya. Ya Allah, kada sampai 60 olah, tapi tadi itu kawo diambil patukan na 15 hari nang suci tadi. Bahwasanya babinian tadi sudah ampihnya nih pas kemudian apa? Masuk kepada haid pula. Haid itu kebanyakannya berapa? 15 hari. Kadang 60 hari. Bermula darah yang berputus-putus masa keluarnya di dalam masa nifas, yaitu 60 hari. Kemudian daripada beranak, jikalau tiada sampai masa putus antara dua darah itu 15 hari, maka yaitu nifas sekaliannya. Nah, apabila kada sampai 15 hari putusnya tadi berarti ini batok keluar darah, berarti itu masih nifas. Nah, bersalahan jika sampai masa putus antara keduanya itu 15 hari atau lebih, maka darah yang keluar itu haid bukan nifas. Dan demikian lagi darah yang keluar ia kemudian daripada masa sebanyak-banyak nifas. Nah, sebanyak-banyak nifas berapa? 60 hari, ini keluar 100 hari. Berarti 40 hari inya tuh nang keluar sudah daripada nifas. Kayak itu kebanyakan ya kalau kayak itu aja dah. Nah, hari nang ke-60 masih nifas, kalau sekali 61 masih keluar, 62 masih keluar, 63 masih keluar. Jadi itu sampai 65 umpamanya masih keluar, atau kada keluar lagi, berarti 5 hari itu ini wajib sembahyang. Sebab itu masih di dalam, sebab itu keluar sudah daripada kebanyakan nifas. Jadi hari ke-61 sudah itu wajib itu mandi nifas. Mandi wajib ya orang. Mandi wajib. Jadi hari ke-61 nah kayak apa pelaksanaannya orang nang sembahyang istihadah nih, orang nang senantiasa berhadas ya Allah, sekali udu sekali sembahyang, kayak itu orang istihadah tatalah baudunya kada boleh napa di luar waktu, harus masuk waktu. Orang bang sudah meledong dau hanya dibarasihi, hanya ditapali orang lobangnya tadi menahan darah tadi. Orang Bahari itu ya lo pakai zanzut ya, orang Bahari bahasa Arabnya ta zanzut. Bahari ya kalau babinian tahu ta zanzut. Wah ini saptek ditapali, mbak ditapali bau bodo langsung aja sembahyang, sekali udu sekali sembahyang lawan ada beberapa sunat yang berhubungan dengan sembahyang. Nah, kayak itu. Jadi karena waktu masuk pula waktu nalain berasihi pula, tapali pula, baudu pula, niat udunya gin kada mau nawaitul doa li rabbil hadatsil akbari kada mau. Li rabbil hadatsil aswari. Sejak baudu bagi mengangkatkan hadas kada kawa. Kenapa? Sebab hadasnya kada terangkat. Jadi nang kayak apa? Nawaitul doa gitu aja. Fardholillahi taala. Sejak wudu fardhu karena Allah taala. Jadi kada kawan niat wudunya to li rabbil hadasi. Bagi menghilangkan hadas kan apa jadi kada kawan, sebab hadasnya senantiasa ada, darah to senantiasa keluar. Kayak itu yo orang nang salisil baul kan. Nah baka senantiasa tes jangan kayak kerendol sudah. Nang anu tadi ingatakan nang satu tadi. Ingatakan nang satu itu aja jangan umumnya. Tes jangan. Bahkan ada juga ngarannya salisir rih. Mau nenek empat bahinaknya sekali kantut keluar. Mbah masuk hinak keluar kantut ada pos jalan. Nah ini nggak yang sama aja juga tadi. Mbak karena kalau ditatapalin ini ya kalau Mbah pot
Karena kalau ditatahani anunya sudah apa bautnya sudah anu apa aja orang wah ini tah anunya itu. Nah otomatisnya itu sudah rusak. Han, jadi bisa juga istihadah itu ialah darah yang keluar ia kemudian daripada masa sebanyak-banyak nifas. Itu sebanyak-banyaknya tadi 60 hari. Dan jika menyelangi antara sebanyak-banyak nifas dan darah itu oleh suci, nah, sekalipun artinya dihalat antara darah nang tadi oleh suci, tapi sucinya tadi kada sampai berapa hari tadi? 15 hari tadi. Jikalau tiada sampai ia 15 hari sekalipun, maka itu darah haid jua. Oh jadi kayak itulah. Berarti salah ulun tadi menerangkan yang pertama tadi. Berarti ya kalau apabila dan jadilah demikian lagi darah yang keluar ia kemudian daripada sama-sama sebanyak-banyak darah nifas. Darah nifas seberapa semalam? 60 hari. Jika menyelangi antara sebanyak-banyak nifas dan darah itu oleh suci, jikalau tiada sampai ya 15 hari sekalipun. Kada sampai 15 hari, tapi jasidin umbahan neto ada darah, tapi ada di selang-selangi, tapi ini sudah di luar batas daripada masa nifas tadi. Masa nifas tadi ada kada keluar lagi darah, ini kan umpamanya keluar darah umpamanya 60 hari, pas ampih 60 hari itu umbah neto umpamanya ada sehari 2 hari kada keluar lagi darah, umbah hari nang sehari 2 hari soalnya ada keluar darah pulang. Nah itu lain nifas neto jadi itu kau dihukumakan darah tadi haid sudah. Jadi perai pulang sembahyang inya babinian deh, karena 60 hari sudah perai sembahyang deh. Sekali 2 hari sembahyang sudah takurihing sudah laki. Sekalinya haro keluar pulang darah, nih janang bini keluar pulang aku darah abahnya ejar. Nah lakinya alim, to darah haid tak umanya ejar. Ikam jangan sembahyang kada boleh. Kayak itulah. Paham sudah. Dan demikian lagi segala darah yang berputus-putus di dalam masa haid atau barang umpama warna ada ia, maka yaitu haid sekaliannya. Dan demikian lagi segala darah yang berputus-putus di dalam masa haid. Ulun belum tatakunakan lagi lawa guruan ulun. Ya kan biasanya ada orang yang kada haid. Haid itu kan biasanya sebanyak-banyaknya itu 15 hari. Yaknya ada biasanya orang nambah putus-putus 2 hari kena kada sin keluar kurang itu nah. Apakah itu tetap aja kayaknya meninggalkan sembahyang sebab itu dianggap masih haid atau boleh kah? Sebab darah kada keluar lagi. Tapi ada juga kan walaupun darah itu kada keluar saja. Ada juga rasanya ulun terbaca lalu dimasukkan naik kapas ke dalamnya situ. Dimasukkan kapas apabila ada artinya merah nata berarti walaupun kada keluar lagi kamu haranya itu masih lagi di dalam haid tadi binian tadi. Ya rasanya itu juga apabila orang hendak mandi haid, ambil dulu kapas, dimasukkan dulu dasar buju berasih kah sudah anunya neto lobangnya neto atau masih adakah tapi kada keluar benar aja badannya. Peringatan. Nah ini penting badannya nah lan babinian. Jikalau habis haid atau nifas di akhir waktu asar atau isya, ne babinian umpamanya haid di
dalam waktu ampi haidnya di dalam waktu asar atau di dalam waktu isya sekalipun di akhirnya. Saya kira-kira inya neta sempat melaksanakan mandi kemudian umpamanya sembahyang mbah neta masuk waktu lain kan masih di akhir waktu asar oleh dan waktu isya. Ini babinian nih. Jadi ujar babinian anu Pak aku ini sudah jadi babinian kada keluar lagi darahnya jar. Berasih sudah. Itu di dalam waktu asar tadi atau di dalam waktu isya di akhirnya nenek. Maka wajib jadi qada zuhur dan asar atau maghrib dan isya. Kenapa jadi wajib di qada zuhur dan asar? Ya kan di akhir asar tadi babayat butuh mandi aja kan maghrib. Tapi dihubungkan keduanya wajib di qada. Kenapa jadi di qada atau wajib? Sebab antara zuhur dan asar ini ada mempunyai hubungan waktu jamak. Ya Allah. Biasanya kan johor asar, maghrib isya. Ya biasanya itu tak atau umpamanya parak pada imsak, sakalnya babinian tadi suci. Imsak nih. Mandi ya. Tuh cepat mandinya. Sekali tutup mandi sudah orang bang apa? Subuh. Jadi sembahyangnya isya wajib maghribnya tadi di qada jo 4. Kenapa? Sebab isya lan maghrib itu waktu jama itu ada mempunyai hubungan. Ini banyak babinian nang kada tahunya, apakah lagi babinian nang hanya-hanyar nih. Dikiranya umpah sudah di akhir tadi sembahyang anu berhenti di akhir asar tadi dikiranya asarnya gini kada disumbahyangkannya padahal wajib asarnya tadi disumbahyangkan bahkan bukan asarnya aja johornya pun disumbahyangkannya juga. Nah kayak itulah. Maka wajib dikerjakan sembahyang yang punya waktu itu dan jikalau habisnya itu di lain waktu umpamanya maka wajib dikerjakan sembahyang yang punya waktu itu saja. Umpamanya sembahyangnya itu habisnya di waktu zuhur. Jadi waktu zuhur itu aja nang di apa? Nang di sembahyang di akhir zuhur umpamanya. Contohnya mandi. Sekali mandi tak asar. Ya kalau di kodoe zuhur tadi ini waktunya di waktu zuhur sucinya. Jadi subuh tak ada usah harus artinya jika wija subuh jar sebab antara subuh dan zuhur itu berhubungan lain pulang neta. Demikian pula jikalau datang haid atau nipas di dalam waktu sebelum mengerjakan sembahyang maka wajib diqada sesudah sucinya. Nah ini. Demikian pula jikalau datang haid datang atau nipas di dalam waktu sebelum mengerjakan sembahyang. Jadi dilelena akannya johor sudah masuk pebinian nih. Kena aja gini sembahyang santai aja dulu soalnya haid. Mun haid itu apa? Kawala lagi menggawi johor tadi, karena kawal lagi maka wajib kena johor tadi di kodonya apabila ini sudah suci tadi. Nah gitu. Orang beranak tak hati-hati juga telah. Kan sakit kalau orang beranak tuh mahuat-huat. Tapi terkadang kau aja juga ini sembahyang madanya tak. Masa kalinya jadi melambatakan waktu kena aja jadi rasa sakit pinggang pas keluar darah sebelum keluar anak neta haid itulah neta maka haid neta berhubungan lawan nipas kena bisa apabila sudah keluar akan anaknya nah itu wajib juga neta di kodonya maka lawas tak bisa kada ingat tak 60 hari ya 60 hari bisa kada ingat lagi 2 bulan inya akan inya tak utang ada sembahyang ya kan. Adapun di dalam masa haid atau nipas tidak wajib diqada sembahyang malahan haram ya sidin.
bersalahan puasa wajib dibayar qada sesudah sucinya. Nah, kalau puasa nah itu cepat di qada. Ini siapa nang belum mengodo-ngodo lagi. Kenapa bila kita kada mengodo aja kes puasa tahun tadi nah kada di qada. Datang puasa tahun nenek wajib inya neto bayarnya neto semot kah? Allah alam ulah kada ingat lagi semot to seharinya kah? Bukan nang inya neto umbah bayar dengan mod tadi kada wajib lenge mengodo kada itu bayar mod tadi sebabnya malalayakan kepada tahun nang sampai tersampuk puasa kan puasa tadi ya kalau berapa harinya belum dikodonya sakanya sampuk puasa kada dikodonya juga. Nah bayar tehnya tawa wajib bukannya umbah bayar ta selesai kodoan teh kada tetap aja kena inya kodo pulang di waktu nang lain. Jadi nang bayar itu sebab inya malalayakan sampai sampuk bulan sampuk tahun itu aja nah masalah bebinian. Kita liti juga kita apabila ada bisi anak buah babinian yang bisa haid itu sudah. Jadi perlu juga kita teliti, perlu juga kita menjaga akan lawan nya mengodon itu. Sudahkan nyawa mengodo sembah puasa umpamanya adalah berapa hari nyawa bulan puasa tadi. Ya kakak tuh puasa 6 tuh langsung di kodo aja. Matuntung mengodo hanya kena puasaan 6. Apabila puasa mengodo dan puasa 6 digabungkan kurang kena. Kali jadi puasa setahun. Sebab setahun itu 360 hari. Sehari puasa itu dibalas Tuhan 10. Apabila kita puasa 10 dikali 3 10 dikali 30 kan setahun sebulanan itu 30 hari kalau puasa. Ya Allah. Jadi dikali 10 kan sekali puasa itu 10 berarti 300. Jadi ditambah pula 6 hari dikali 10 jadi 60 jadi 360 hari. Apabila orang mau langsung puasa 6 apabila pas banda seorang dia kada puasa 6 aja kenapa aja kawan seorang artinya mengodo aja kena aja mengodo aja artinya jangan niat mengodo nih ujar artinya dapat aja puasa 6 jar itu 300 saja karena ya kalau 300 ya kalau 10 60 nya hilang. Nah, itu matematikanya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala apa pula balian bagi kah? Wal mutakabbiru kah? Wal mutakabbiru wal mutakabbiru dan bermula orang yang sombong to kayak apa? Walladzi ialah orang yang in wa'idha jikalau dipadahi akan dia orang yang memadahinya anafa enggan ya kalau artinya kada mau menerima nasihat. Apa karena artinya menjadi memadahi anda aja talim undak lejak ada nyawa nah itu tetanda orang sombong. Fakullu man ra'a maka tiap-tiap orang yang melihat dia atau menyangka ia nafsahu akan dirinya khairan min ahadin
lebih baik daripada seseorang min khalqillah, daripada makhluk Allah taala, bahwa mutakabbirun, lalu orang itu kalau disebut sombong. Jadi apabila nyata melihat apakah itu umpamanya ada sebabnya kah, seperti ilmu, lalu melihatnya para sapa alimnya, atau harta atau pangkat, itu semuanya alat yang digunakan iblis untuk menjadikan seseorang itu sombong. Jadi ilmu bisa merasa saharat masabi ilmu, padahal ilmu itu milik siapa? Nambah sifat ilmu itu siapa? Wahdaniyat fil sifat, karena Allah taala asal pada sifat, ilmu itu sifat Allah taala. Jadi kada ada nambah berilmunya ya Allah. Tapi mau dipadahkan orang bunga sarik ya Allah. Menerangkan sifat tauhidnya mantap pada kita nih bagiannya aja. Tinggalam di dalam mempanakan diri, artinya di dalam ilmunya Allah taala. Sebab wahdaniyat itu ngarannya ada wahdaniyat bis sifat, ilmu itu sifatnya Allah taala. Jadi kita deh kada ada bisi apa-apa. Kita nenek artinya kada ada bisi ilmu. Soalnya padahal orang bungul harus sarik. Bungul piannya. Apa tadi aja? Menyantak ke tangan. Anak apa? Nak menjurus ya Allah. Jadi apabila inya melihat atau menyangka akan dirinya lebih baik daripada seseorang, daripada makhluk Allah taala, maka orang tadi sombong. Balian bagi, bahkan wajib laka bagi engkau anta lama, bahwa engkau ketahui annal khaira huwa anna khaira man huwa khairun indallah fi daril akhirah wa dzalika ghaibun. Jasidin sepantasnya atau wajib bagi engkau bahwa engkau tahu bahwasanya nangaran kebaikan tadi ialah orang nang iya lebih baik di sisi Allah pada negeri akhirat. Inya kena nang tahu kebaikan itu Allah taala aja nangaran baik dah. Itu sudah di akhirat kena kayak apa? Kalau di dunia ini kan masih sangka. Wa dzalika ghaibun di sini. Bahwasanya orang itu di akhirat itu nang baik, ada nang tahunya gaib. Wa huwa mauqufun alal khatimah, dan semuanya itu terhenti atas kesudahan perkara. Namun paharatan ke ini jangan disombongkan, sebab kita kada tahu mati kita nena kayak apa. Orang na alim Bal'am bin Ba'urah alim banaja itu muridnya itu apabila pengajiannya telah itu aja kasanya 12.000 pen disediakan, 12.000 muridnya nih. Apabila ini memandang tembus pandangannya ke aras, jadi napa di aras itu disebutnya dicatat oleh muridnya alim bana, tapi matinya napa kajulur ilatnya sama lawan anjing. Alim dana artinya nang iyanya itu kasudahan umur kita, mudahan kita mati husnul khatimah. Itu aja lagi. Ada juga ahli ibadat pula bersiso ngarannya, bersiso nenek apabila inya sembahyang di atas angin. Kayak apa sembahyang di atas angin, bahkan ada bisi murid 60.000. Semuaan muridnya 60.000 tuh kawas sembahyang di atas angin seperti dengan berkat ibadahnya si bersiso ahli ibadah. Orang matinya nampak menyembah iblis. Nang sugih pula luar biasa sugih, korun. Nah, ini batualang di negara Indonesia. Nah dicari hatta karun. Maka korun itu orang Arab. Kenapa? Artinya nang di Arab artinya korun, kalau di Indonesia ngarannya karun gitu. Supaya menang nih pindah kelah. Semuanya ada. Kenapa korun? Luar biasa sugihnya. Apabila ini membawa kunci gudang hartanya 70 onta, membawa kuncinya itu.
Udang harta kita paling berapa kuncinya? Lamarin hibak duit kunci buat 70 onta na membawa. Matinya apa? Kafir. Sugih banget. Jadi kadang-kadang semua itu nang menjadi kemegahan, jadi menjadi kemegahan tak apabila kita nyata kita tuh dasar bujur husnul khotimah ya. Makanya gitu bang kita jangan merasa asa harat modelnya Mbak dihilangkan sifat nang rasa-rasa seorang itu. Jangan lagi aku biasanya kan sifat iblis itu aku ana khairun minhu iblis. Ulun Allah Ta'ala lebih baik daripadanya. Khalaqtani min narin pian ulah ulunnya daripada api. Wa khalaqtahu min tin tu Adam neto pian ulah daripada tanah. Masa aku nenek sujud lawan Adam neto. No jadinya. No smoking ya Adam. Jangan apa ya iblis. Dia kata ada anak sujud. Nya kada sujud na anu pa kada nang sujud nang napa nang dalam sembahyang to kada na sujud dan hinain aja sujud betunduk mbah malahat Nabi Adam naja malaikat hormat tabi aja kita wujud kamang bahasa Jepang tabaharinya mau tabi itu hormat dia kalau kada kurun anu apa jal arwah bahari julak mahrid misalkan tabi aja apabila tabiat aja itu kalau artinya tabi itu hormat artinya apabila Mustafa tabi pak aja tapi kan hormat pasar Rahman di Kiora tabira loh bahari itu menuhin apa jar ali koto artinya hormatnya kayak itu aja Mbah hormatnya tahlan Nabi Adam tapi kada mau iblis. Kenapa iblis? Iblis ini jadi kada mau tahu inya merasa tuha. Masa orang tuha hormat lawan orang anum nya kan gitu kalau iblis tah tuha Nabi Adam tuh kada apa-apanya. Jutaan tahun sudah iblis itu di dalam surga atau ribuan tahun ya kalau Nabi Adam ini orang hanya sekali ditiup ruh Nabi Adam wa 'allama Adam al-asma'a kullaha sekalinya disuruh sujud semuaan malaikat sujud sekalinya iblis kada mau iblis. Kenapa jadi kada mau? Aba wastakbara sombong. Nah kemudian apa? Jadi siden di dunia nenek kada kawa kada ada nang kita sombong akan neta. Jangan merasa lebih baik sebab nangaran baik neta kena apabila kita sudah selamat di dunia nenek mati husnul khotimah neta kawa dianggap orang tuh baik. Mun masih kita masih ini kada kawa lagi kita. Patiko duka pinapsika maka jadi Imam Ghazali meyakinakannya engkau pinapsika pada diri engkau annaka khairun min ghairika bahwasanya engkau lebih baik daripada orang lain itu jisidin jahlun mahdun ongol aneh kita jahil nang bersangatan masa mata-mata jahil kita merasa baik dan ilmu itu kada tentu sampai ke akhir umur kita merasa baik dengan banyak isi harta pangkat kada tentu nyata menyelamatkan kita di akhir umur kita. Jadi apabila kita di dunia ini merasa aku ini lebih baik daripada mereka itu berarti jisidin orang tuh jahil perlu diberi tahu. Balian bagi Allah tanzura ila ahadin bahkan sepantasnya jangan ia memandang kepada seseorang
illa wa tara annahu khairan minka, melainkan ia memandang, ia melihat bahwasanya seseorang tadi lebih baik daripada engkau. Jadi itulah apabila kita melihat orang, ya Imam Ghazali jangan sampai lalu kita nang lebih baik daripada orang tadi. Kita melihat orang nang banyak bisi ibadat baginya, bahkan kita melihat orang nang ahli maksiat, nah ini nang beratnya nih. Orang nih ahli maksiat, mabuk, nya sembahyang kada pernah, Jumat kada bisa tulak, umpamanya. Nah ini berat banget kalau kita. Kita nih menyatakan kita nih lebih hina daripada inya itu. Nyaman Allah Taala menghendaki kita perubahan itu sedetik aja, ibaratnya kawat Tuhan tuh merubah. Nah asalnya itu daripada orang nang jauh, kawat Tuhan tuh memarakakan, bahkan orang nang parak, kawat Allah Taala menjauhkan daripada hadrat sidin. Jadi hati-hati kita nenek, jangan merasa kita nenek lebih mulia daripada orang lain. Zaman pada memender nilai, tapi amal ibadah, amaliyahnya barat benar. Wa annal fadla, dan bahwasanya kelebihan lahu baginya, bagi seseorang tadi, ala nafsika, atas diri engkau. Pain, nah ini kayak apa sidin, nah lalu sidin pada hakat. Apabila lawan kananak kayak apa hati kita. Nah, pain ra'aita saghiran, apabila ikam nih lawan kananak halus, kan kananak halus tuh takanan congkeng ke umma. Abah umanya aja kada di aslinya, apalagi kita. Nang ketakanan congkeng itu bilang hendak jahat sangka mana kita umpamanya masak sana ini anak siapa aja nah apabila engkau melihat langkah anak kulta engkau kata di dalam hati pengatalah hada lam ya'sillah wa ana asaituhu, ini kan anak nena kada pernah ia maksiat lan Allah Taala dan aku nenek maksiat lan sidin. Allah Ta'ala pala syaka'annahu khairun minni, maka pasti artinya kada ada lagi ragu-ragu bahwasanya anak tadi lebih baik daripada aku. Itu nyata aja sudah. Jadi apabila kita melihat anak bina kada masih ditakur, jangan merasa hebat kita non inya itu udah bahari artinya aja kada jeneng kayak ini artinya anak mungkin ini munda artinya bagus bahari kelakuan. Memang sudah Tuhan ini kan baguslah. Jadi kayak itu nah kita pandang di hati, ujar hati kita, inya neto kada ada bisi dosa, inya to kada bisa pegawai maksiat. Aku ini sudah gana, sudah tua, umur sudah 40 tahun. Aku banyak bisi dosa, pasti aja tak baik inya daripada aku. Han hati nih kayak itu, perasaan hati nih. Mereka ada semuaan inya topang sudah nang tokohnya, inya topang sudah nang hebat dari kampung. Nang lainnya itu kan jajakan inya semuaan. Jangan kayak itu maksudnya. Wa in ra'aita kabiran pula, apabila engkau melihat orang tua pula kayak apa? Kulta engkau kata, hada qad abadallah taala qabli, nana Tuhan ini sungguh menyembah ya kan Allah Taala sebelum aku. Sebelum aku hidup sudah sidin hidup. Sidin banyak bisa ibadah, jaka sama juga tah ibadahnya lawan sidin, tapi tak tuha sidin berarti tak banyak sidin. Pala saka'annahu khairun minhi, maka tiada ragu-ragu bahwasanya ia lebih baik daripada aku. Pain kana aliman, maka nang jika nang dilihatnya pang orang alim pula, orang alim baginnya, kita nyaman benar menampakkan diri itu lebih hina. Nenek orang alim, perasainya apa alimnya. Nah ini nang penyakit luar biasa. Pada sesorong jar di kampung sini sorong aja loh, nang pak alimnya aja. Padahal banyak aja lagi nang alim kadainya. Kul tangkau kata hada utia malam uto, bermulai ini diberi akan dia barang nang aku kada diberi. Wabalago ma ablago malam abluk, dan sampai ia barang nang aku kada sampai. Wa alima ma jahiltu, inya tahu barang aku kada tahu. Fakai pa aku numitlahu, maka bagaimana adalah aku seumpamanya. Pajauh benar inya, aku lan alim nenek. Inya diberi ilmu aku kada.
inya sampai derajat dengan ilmunya barang inya sampai nah aku kada kawa sampai kepada derajat inya tahu aku napa jahil aku tambuk dia kita nah, maka bagaimana adalah aku neto kawa menandinginya jauh pada ya Allah wain karena jahilan bang jikalau inya melihat pulang lawan orang jahil nah ini nah melihatnya alim pula nah ya nah mau tak akui ya Allah nah apabila melihat orang jahil kayak apa kul tangkok kata hadza qad asalla bi jahlin inya neta sungguh maksiat Allah taala dengan sebab inya jahil inya orang tadi jahil maka apabila orang jahil itu banyak gawian itu salah terkadang kita tahu neta salah gawiannya neta tajar kita kenapa kita alim kita tahu nah lalu kayak apa hati kita nena menjaga hati kita ujar kita napa bermula orang nenena sungguh mana asiat ya akan Allah taala bijahlin dengan sebab jahil wa ana asaituhu bi ilmin dan bermula aku menantang akan dia dengan ilmu aku nih maksiat lawan Allah taala dengan ilmu jadi nang mana nang lebih dahsyat nang maksiat sebab inya tahukah atau maksiat sebab inya kada tahukah nah mana nang ganal dosanya maksiat dengan sebab inya tahu nang itu bazina nya kada tahu matinya bazina tak enak siapa sih bazina maka enaklah iya aja pikirannya kayak itu nya kada tahu akan dosanya ganal nang seikungnya tuh tahu dosanya ganal benar karena di hari kiamat kemaluannya itu berbau busuk umpamanya tahunya tapi inya nampak iyanya nah umpamanya nah nang mana nang ganal dosanya teganal nang orang tahu tadi ya kalau tapi inya manggawi daripada orang nang kada tahu lalu apabila inya dari pegawai maksiat dengan sebab jahil aku menggawi maksiat dengan aku tahu Fahujatullah alayya akadu maka bermula hujah Tuhan kena alayya atasku to alayya lah akadu lebih kuat kena Tuhan itu apa mahujah lawan aku wa ma adri dan aku kada tahu bima yuhtamu li wa bima yuhtamu lahu dengan apa kena ini tadi disudahi dengan apa disudahi dengan daku dan dengan apa disudahi dengan dia nang jahil tadi. Jadi aku ne kada tahu artinya matiku ne kena husnul khotimah ke husnul khotimah Tuhan sanggup aja kena merob nah asalnya nak ada bagus lah pemabuk lah penjudi penzina sekali matinya haro waras lain nang seikungnya pula nang seikungnya ne topoh pa ibadah macam-macam si bersisot sebelum berzinah napa zinah pada jadi dikisahkan semuanya oleh ulama-ulama supaya kita tuh jangan merasa harat jangan merasa sombong ya. Jika kita lihat orang kafir, nah kita memponis punya kafir itu nyari. Pindah
kali inya bahwa bi Islam wa yuhtamu lahu dan inya ditutup umurnya bagi Islam bi khairil amal dengan bagus amal wa yunsadu bi islamihi dengan segala dosa seperti barang yang dihilangkan rambut daripada odonan rote. Wa amma ana dan adapun aku wal iyadu billah berlindung dengan Allah Fa'asa ayudillani Allah barangkali karena aku akhirnya menyesatkan akan oleh Allah Ta'ala fa'akfuru maka aku kafir fayuhtamuli bisyarril amal maka ditutup bagiku dengan jahat amal. Nah fayakunu huwa godan minal muqarrabin maka jadilah ia nasi kafir tadi di hari kiamat orang naparak lan Tuhan nya bi Islam ya kala wa akunu minal mubadin sedangkan aku di akhir perkara menjadi orang kafir. Tapi jadi Imam Ghazali wal iyadu billah jawabannya sidin kita berlindung dengan Allah daripada kekafiran. Nang si Islam tadi orang naparak lan Allah Ta'ala orang nang kada Islam tadi nang asalnya Islam deh lalu pindah agama kepada murtad daripada orang nang dijauhkan. Nah fala yukhrujul kibru min